Governu liuhusi Ministériu Obra Públika, MOP, iha tempu badak sei lansa projetu konstrusaun estrada husi Luak ba Betano iha postu administrativu Same, munisípiu Manufahi, ho distánsia kilómetru 10. Ministru Obra Públika Samuel Marçal hala'o observasaun iha terrenu hodi haree kondisaun estrada no preparasaun empreza nian atu implementa projetu referidu hodi bele garante kualidade tanba gasta osan ho montante boot. Governante ne'e adianta, obra ne'e sei lansa direta husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão. Mai para haree servisu tanba tenke tau osan barak, gasta osan barak, ita presiza halo. Ya, ono ne'e ita bele halo garante nia kualidade. Tanba dala ruma ita fiar de'it dezeñu, ita husik hela de'it. Kuandu dezeñu sala, depois buat ne'e halo fiar, mas depois nia no sobu ida-ne'e, sobu. Memang haree kedas, korrije kedas. Antes sira hadi'a, ita hadi'a kedas, haree kedas. Buat balu ne'ebé presiza korrije, ita korrije kedas. Ono ne'e ita bele, bainhira sira halo hotu, obra ne'e bele iha kualidade, para ema hotu bele kontente. Autoridade governativa ne'e dehan observasaun ne'e haree korrije mós dezeñu ne'ebé iha ona hodi garante implementasaun ho kualidade. Projetu konstrusaun ne'e fahe ba pakote rua, kada ida kilómetru 5, orsamentu ba pakote ida millaun 4, no pakote seluk millaun 3, nune'e hamutuk millaun 7. Projetu referidu ho durasaun kontratu tinan ida ho balu ne'ebé responsabiliza husi empreza Starkin.